Peb tuaj ua dej, sab kawg nkaus li, coob tas tas. Cav thiaum pog nrad, tus khawb mus rau nram zos. Hnub no tshav ntuj kawg nkaus sab sab xwb. Peb pem no ua tib co qaug zog xwb. Hais yog no mas haj yam. Khawb ntawm puag pem thiab, coj tseem khawb puag saud na. Rau pem. Ua, muab nej thaij tso YouTube na. Ua, lawv khawb hnyav tiag tiag. Cov nkees nkees li kuv ces tuav koob no, thaij duab no. Ob phav. Ib tug hluas nkauj nkees nkees, tus txhob me me no. Koj tsis ua li thiab, koj nkees tshaj yom. Koj khawb los? Kuv mas yuav tsum ua si lawm yam kuv. Ua si lawm. Pom plab lawm. Hais tias, yog thaum no nkees tiag, yog thaum no zaum ua nkaus. Ua dab tsi yeej zaum xwb, tsis sawv li os. Thaij kuv thaij tsuag mus thiab, rov qab maj los. Nws los nws los nws, nws tsis los kav liam na. Sib toj li lias puag tod li, los lawm ntev loo na. Koj tus khwv tshaj plaws koj sim hais peb lo lus no saib tub me. Peb lub zos no tsis muaj dej na thiaj khwv mus no na. Yog lawm. Mus no yeej tsis tau haus li na. Peb tuaj dej puag pem toj siab los haus tsis muaj dej. Yog leej twg saib pom los yuav tsum tau tuaj txhawb nqa peb kom peb tau dej haus thiab. Pab subscribe kuv na. Lus muaj li ntawd xwb. Cov hluas nkauj nyob ntawm no thiab. Ua cas nej nquag luaj thiab cas khawb tsis txawj tiav li nej cov hluas nkauj na. Yog, sim hais peb lo lus no rau koj tus phab ej. Tsis muaj thiab. Cov hluas nkauj no cas tsis tig ntsia kuv. Hais na. Coj nej nrog hluas nkauj mus khawb dej na. Ob tug maum hluas nkauj ua ntej ntawm no. Khawb dej coob tiag vim peb lub dej, peb lub zos txom nyem dej na, ces thiaj li tau mus toj dej los npaum li khoo kas tuaj nkag pab ua dej. Cov rho cas los rho, cov rho hlau los rho. Cas nkees luaj thiab. Neb ob tug ne. Tham npus xais. Tus nco xum mas ywg nws nib veej khaum me. Khaum ci loom na, tua khaum puav viaj khaum vaj na. Khaum vaj aiv ci loom le suab viaj khaum mas. Ua, cov pais tawv le. Ua. Coob kawg nkaus na. Ua rau nram zos no. Ua ploj ntaij puag tod li. Ib tug ntxhais nkees no, ua hauj lwm nkees tshaj plaws. Ib tug hluas nkauj los tawb kuv pem no. Cas tsis tig ntsia kuv li, cov hluas nkauj khib oos tshaj plaws. Nplej kuv tso zis kuv tsis tig ncaj tiag. Puas tau na? Puas tau? Puas tau? Tau los? Saib, saib puas tau? Puas tau ntau? Kuv ua tau na. Thawb hluas nkauj nchav zog lawm, txhob xav li cas, tau me me xwb kuv mam li cia koj so kuv mam ua ob leeg thib. Koj txhob chim na. Koj txhob chim na. Ib pliag es yog hais tias tau mob mob no kuv mam. Tau loj tsawv. Txhob ua, ua suab nrog. Tsis kub khaj los, tseem tau dej haus los tsis kub khaj na. Kuv ua rau kuv thov txim na. Kuv thov txim na tus muam, koj luag kiag. Luag tsis tau, ua txaus ntshai. Zoo qhov rau, zoo qhov rau lwm tiag. Kuv ua no kuv xav. Ces xyoob no yag kawg nkaus thiab. Qhov tiag kuv ntsia kuv lub xov tooj kuv tsis nco qab ntsia koj thov txim na. Tsis teb ib chim kuv mam tuaj koj teb. Kas fes. Kuv twb hais lawm. Cov no los so zom zaws li no tos cov nais npab tuaj kas seb yuav ua mus li cas ntxiv na. Ua dej tawg no thiab lauj. Los. Hlau muab koj dab txhob kuv khawb kab pum xwb. Ua li cas los tsuav kom ua tau zoo nkauj ces ua mus li. Mus hab tej lawm. Yog tuaj koj tej tsis dab koj kuv. Koj tus mas tej tej. Koj khawb kab pum rau hluas nraug nqa. Ntuj, khawb ncaj dhau. Koj hluas nkauj hluas nraug tuaj khawb kab pum na. Tsis ntsuj mus ntxuav tes os, zaum lawv muab txoj xaim txhawm ne, dej ntxuav tes. Hluas nkauj khawb kab tas mus laug subscribe lawm, subscribe lawm no. Yog tus twg xav caum peb tshooj YouTube no los ho caum ne, pab subscribe rau peb tshooj YouTube no thiab ho. Hnub no los ua hauv zos no na. Nag hmo peb ua pem hav zoov xwb, hnub no los ua hauv zos. Khawb no, yog thaum no muaj hmoo na, yog thaum no muaj hmoo yog muab khawb xaim dej to. Khawb pem tej no los txhawv dej, dej nyob ntiav tiag, tsam tias tsis laib dej haus thiab no. Peb lub zos. Ib tug hluas nkauj na, tab tom ua siv zog ntso cua ua teb no. Koj hle koj lub kaus mom, hle koj kaus mom. Koj twb yog tus qhia kuv thaij. Hle, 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 hle. Ib tug hluas nkauj no na, tuaj ua hauj lwm, leej twg nyiam ces nug kuv tau na. Yog kuv tus muam npaws nus npo na. Ua hauj lwm los rau txoj kev no sab kawg hlo. Ib ntsis koj lub kaus mom. Saib, hlo koj puas zoo nkauj hnub no. Hnub no hnub tshiab na, xav tuaj ua hauj lwm dua. Ntu thib ob na, ntu no khawb los txog ntawm no lawm. Hnub no hlau chim tshaj plaws lawm, hlau lawm. Hlau hais tias hlau tsis zoo nkauj li lawm no. Hlau tsis tau muaj tus hlub li na, nyuam qhuav muaj ob tug dhau los xwb. Tus me nyuam nraug, tus me nyuam hluas nraug na, tus no nyuam hluas nraug xwb no. Tus no hluas nkauj thiab. Mus tom ntej no, yog thaum no yog cov nraug nrab lawm. Cov nrab nraug na. Tus no los tus nkauj nrab ntxim hlub kawg no. Leej twg nyiam, leej twg nyiam no inbox rau kuv na, kuv mam li qhia na. Kuv mam li qhia rau hais tias nws yog leej twg. Tam no ib pog no sab dhau, ib pog zaum quav nyuj.